Hello, and welcome back to the channel. As most of you know, I'm Topher, and for those of you who don't know and just randomly decided to click on my video, welcome to the channel. I'm Topher. Thank you for stopping by. So we're here to do a reaction, and per patron request this month, we're diving back into the world of the Eclipse. We're diving into episode 6. End of episode 5 showed Ak sneaking into the school after hours and getting ready to light some things ablaze, a little pyromaniac. No, but he's acting on behalf of the school curse, and he was gonna light I forget the name of the club, but the trio of guys who've been out here protesting the school and like the uniforms and this, that, and the other, and have been on the receiving end of other parts of the curse. He's acting on behalf of the curse to set their protest materials ablaze, and at the very last second, he got snatched, he got grabbed. It's like, oh, or did he get grabbed, or did I see a preview of the bit of the preview for this episode? Either way, we saw that it was Ak, and it's like, girl, shame. So we're gonna dive into episode 6, see where it goes, see if it features more of Ak's gay panic and just other shenanigans. สถานที่หน่วยงานวิชาชีพและเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์เรื่องนี้เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นโดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใดๆที่เกิดขึ้นในเรื่องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างกลุ่มคนที่เห็นด้วยกับพวกแก๊งโลกไม่ลืมเนี่ยขยายตัวมากขึ้นครับเฮ้ยพี่พวกมึงอยู่ได้ละนี่มันไม่ชัดเจนไปหน่อยเหรอที่สารวัตรนักเรียนมาใช้อำนาจข่มขู่แบบเนี้ยเชื่อมึงเอาสมุดบันทึกไปใช่ปะเป็นเบี้ย Notebook was also stolen. ถ้าไม่ใช่มึงก็จะเป็นใครถ้าเป็นคนก็ดีดิกลัวจะเป็นอาถรรพ์ซุปเปอร์โลมากกว่า It's not. It's a who. ข้าพเจ้าขอปฏิญาณว่าจะทำรงรักษาซึ่งกฎระเบียบของสุพโลเมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติเมื่อโรงเรียนมีกฎ Not me having to meet after hours with the principal. การเป็นสารวัตรนักเรียนที่ดีนั้น Child, if this ain't a cult, I don't know what the hell is. ต้องเห็นแก่ส่วนรวม Aside from the fact that we are surrounded in a circle of candles. ไม่ใช่แค่ตัวเธออีกต่อไปแต่เป็นตัวแทนของพวกเราทั้งหมด I've done a lot for school pride. I've done a lot to be a model student in my day. I was valedictorian. I was student council president. I've done lots of things. I ain't never done this shit. Never, not once. This should have been your first hint. Of course, I guess you're young and impressionable and not really capable of thinking for yourself yet at that point. So yes, you think it's an honor, a privilege to be part of the secret society. เมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติเมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติ Oh, his smile is so pretty. เมื่อโรงเรียนมีกฎพวกเราจึงมีเกียรติทำจนได้นะมึงอะใครอะ We're just making out. Don't worry. We're not doing anything illegal or bad. We're not causing trouble. We snuck in after hours to make out. That's normal kids do that, teacher. Come on, moonlight. ฉันเคยกลัวความรักฉันเคยกลัวความผิดหวังกลัวต้องกลายเป็น
remember to add this to my playlist. Song's kind of a vibe. ใครอ่ะ They're so quiet. Yes, I would probably want to escape this room very quickly too. I'm walking, for whatever reason I'm here in the middle of the night, but I hear a crash bang boom. I go and investigate, nobody's there, but I see this frightening doll. I'm like, let me get the fuck out of this place now. มึงจะทำอะไรวะ ฮัลโหล ครับอาจารย์ ผมอายันนะครับ พอดีผมไม่แน่ใจว่าเมื่อตอนเย็นผมส่งการบ้านวิชาประวัติศาสตร์ปนไปกับการบ้านภาษาอังกฤษของอาจารย์หรือเปล่าครับ ไม่รู้สิ เดี๋ยวถ้ามีเนี่ย พรุ่งนี้อาจารย์เอาไปส่งอาจารย์วารีให้เองจ้ะ ผมอยากเอากลับมาแก้นิดหน่อยอะครับ ผมกลัวโดนอาจารย์วารีดุ ผมรบกวนอาจารย์เช็คดูให้หน่อยได้ไหมครับ She's like, curious timing. ได้จ้ะ เดี๋ยวอาจารย์ไปดูให้ ครับอาจารย์ ขอบคุณครับ My ass would be like, okay, let me go explore this room one more time. Actually, you know what? Let me call him back. Let me call him back and see if I hear anything buzzing in this room. Why does nobody go home? Why is everyone here? ใช่ ผมเลยรีบกลับมาเคลียร์เอกสารนะแล้วทำไมคุณยังไม่กลับ อ๋อ มาดูกันบ้านให้เด็กนะคะ เห็นบอกว่าส่งผิดวิชา ผมกลับก่อนนะ สวัสดีค่ะ Can't trust nobody in this school. She's calling you about the assignment you told her to look for. ครับอาจารย์ อาจารย์หากันบ้านเธอไม่เจอเลย ไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่า อ๋อ พอดีอยู่ที่อักอะครับลุงโทรมาบอกเมื่อกี้ ผมว่ากำลังจะโทรบอกอาจารย์พอดีเลยครับ อ๋อ จ้ะ No goodbye, just click. She's so suspicious. Like, none of this makes sense. Nothing in this school makes sense. Maybe breathe a sigh of relief when you were out of the school parking lot. Maybe start driving. น้องกูกลับก่อนนะ Or have you already... Okay, you already drove. I was gonna say. เรื่องต้องเคลียร์กับกู The series loves putting them 3 inches from each other's faces. Hey, Ak. มึงใช่ป่ะที่เป็นคนทำให้อาถรรพ์ของสุโพลมันกลับมา ก
พูดเหี้ยอะไร กูพูดความจริงไงอ่ะมึงพูดความจริงกับกูได้ไหมมึงพูดกับกูได้นะเว้ยถ้ากูจะแฉมึงอ่ะกูทำมาตั้งแต่วันแรกที่กูเจอมึงแล้ว I mean, it's like, girl, I cut eyes. I see แล้วสิ things. เข้าห้องพักแล้วมึงก็ลงมือแล้วพอรถกระบะเริ่มเคลื่อนออกมามึงก็รีบวิ่งกลับมารับบทสารวัตรนักเรียนผู้รักษากฎ It's like, girl, แล้วพอกูตามสืบต่อ you crazy. กูก็ประติดประต่อได้ว่า คนที่มันทำให้อาถรรพ์ของสมพโลกลับมา มันคือมึง And the question is, are you working alone? มึงพูดความจริงกับกูได้ไหมอาจ Like, was this a direct command from up above, from Mr. Principal Man, or was this just like an implied something like he's like, take care of the protesters, take care of the school, and this is the route you took?มึงทำแบบนั้นทำไมวะ เพื่อรักษาคนของซุปเปอร์โลนะ มึงพูดความจริงกับกูได้ไหมอาจ กูไม่อยากให้โรงเรียนต้องมาเสียชื่อเสียง ตอนที่กูมาถ่ายสำรวจ รักษาความดี รักษาความสงบสุขด้วยวิธีเที่ยแบบนี้เหรอ กูแค่อยากให้มันหยุด กูไม่ได้อยากทำอะไรใคร You got a terrible way of showing แต่ it. ที่มึงทำอ่ะมันคือคดีอาญานะ You เว้ did ย a lot of crimes, baby. ถ้ามีใครตายขึ้นมามึงจะทำยังไงมึงรับผิดชอบได้เหรอ So I need you to stop before you get carried away. I love you too much. I don't want to visit you in jail. At least not for like another 2 or 3 series. Well, I guess technically you are visiting me in jail in Heart Killers, but whatever. I don't want us to be involved with jail. กูแค่พยายามทำทุกอย่างให้ดี กูอยากให้มันออกมาดีที่สุด กูแค่อยากให้มันออกมาดี มองหน้ากูอ่ะมองตากูมองตากูไอ้อาร์ตมองตากูมันไม่มีอะไรดีที่สุดเว้ยแล้วปัญหาของโรงเรียนมึงอ่ะมึงก็แบกไว้คนเดียวแบบนี้ไม่ได้มึงเข้าใจปะ แต่กูต้องทำไม่ได้ไงถ้ากูทำไม่ได้อะทุกคนจะผิดหวังในตัวกู ช่างแม่งเลยบอกว่า I don't think they will be. มึงช่างแม่งคนอื่นไปก่อนได้ปะมึงห่วงตัวมึงเองก่อนได้ไหม You're putting too much pressure on yourself. ไม่ได้ For a bunch of people who literally couldn't care less about you. Like in the grand scheme of things. Again, you're young, you don't know. ทันทีที่มึงพูดว่ามึงห่วงความรู้สึกคนอื่น มันหมายความว่ามึงกำลังทิ้งตัวเองไว้อะ แต่กูทำไม่ได้ไง เพราะกูเป็นสารวัตรนักเรียน He said, I don't care. I don't care.
มึงอ่อนแอได้เลย Sometimes it's okay. You don't have to be strong all the time. Mm-hmm. You better hug him. You better let him know he got a friend. I mean, we were in the middle of something. You don't have to go yet. We were in the middle of feelings. We were having a moment. ไอ้อักเดี๋ยวก่อนดิมึงเคลียร์กูก่อนดิ มึงจะอะไรกับกูอีกเนี่ย มึงตอบกูมาได้ปะอาจารย์ชาดกเป็นคนสั่งให้มึงทำเรื่องทั้งหมดนี้ใช่ไหมใช่ไหมอัก เปล่า กูทำคนเดียว อาจารย์ไม่เกี่ยว Did you มึงยังจะ though? ปกป้องเขาอยู่ทำไมวะ กูไม่ได้ปกป้อง กูทำของกูคนเดียว มึงเป็นเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยอักมึงโดนล้างสมองหมดแล้วเหรอ I mean, yes, he has. มึงต้องหยุดเรื่องนี้ไม่งั้นกูจะแฉมึง I mean, maybe that's not the way we need to turn this conversation. มึงห้ามบอกใครนะ กูไม่อยากให้พ่อแม่กูเสียใจ งั้นมึงก็รับปากกูมามึงทำได้ปะรับปากกูได้เปล่า ก็ได้ Aren't you blackmailing me? แล้วมึงก็คือสมุดบันทึกกูมาด้วย สมุดบันทึกเฮียอะไรอีกไหนมึงบอกว่ามึงเชื่อกูแล้วไงว่ากูไม่ได้เอาไปอ่ะ กูเคยเชื่อนะแต่จากเหตุการณ์วันเนี้ย Yeah, I've seen some things where I'm like, I don't know anymore. อะไรของมึงเนี่ย เฮ้ย Lord, มึงเชื่ออะไรของมึงเนี่ย there's too much truth happening. His body can't handle it. He's- เวลามึงหิวเนี่ยท้องร้องดังขนาดนี้เลยเหรอ Oh, I guess he's just hungry. That can happen too. That's certainly a dedication to whatever it is he's taking pictures of at this food stall. ในวัด เอ้าอาจารย์ ดีนะที่ฝนหยุดตก ไม่งั้นเราไม่มีที่นั่งนะเนี่ย จริงครับ ดูท่าทางเราจะชอบอาหารแนวนี้นะ สุดๆครับแต่ปกติเนี่ย ผมไม่ค่อยได้กินอะไรแบบนี้ครับ ทำไมล่ะ อ๋อปกติแม่ผมอะครับ เขาเป็นคนรักสุขภาพ ก็จะกินอะไรแต่พวกคีนๆนะครับ แล้วทำไมวันนี้เรามาถ่ายวิดีโอคนเดียวล่ะ อ๋อ ปกติเวลาผมมาถ่ายวิดีโอหรือว่าถ่ายหนังนะครับ ไออักแล้วก็ไอคันเนี่ย มันจะเทผมอยู่ตลอดครับ งั้นเหรอ ใช่ครับ อาจารย์ครับ พอดีว่าตอนนี้ครับ ผมฝึกใช้โปรแกรมตัดต่ออยู่ อาจารย์อยากรู้ที่ผมตัดไหมครับ เอาสิ Sure. ผมไปให้ดูครับ It's an age-appropriate video, correct? นี่ครับ ไม่เคยเห็นมุมนี้ของแก๊งสารวัตรนักเรียนเลยนะเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยพวกผมอะครับ บ้าๆบอๆอย่างนี้แหละครับ นายคันลองอ่ะ
พอนึกออก ในอักนี่สิ She's I can imagine that one. Yes. ไออักอะครับ มักจะติงตองเวลาที่อยู่กับเพื่อนสนิทนะครับ แล้วเขาเป็นคนแบบไหนหรอในอักน่ะ ไออักมันเป็นผู้นำที่ดีครับ มันแคร์คนอื่นอยู่ก่อนเสมอ แต่บางครั้งมันก็หัวอ่อนไปหน่อยครับ Yes. โดยเฉพาะกับอาจารย์ชาดกใช่ไหม ใช่ครับ อาจารย์ชาดกเนี่ยคือไอดอลของมันเลยครับ For some reason. นั่นเหรอจ๊ะ อาจารย์อยากรู้จักแก๊งเราให้มากกว่านี้อ่ะ ช่วยเล่าให้อาจารย์ฟังหน่อยได้ไหม ได้เลยครับอาจารย์ I'm normally very leery about a teacher and a student being seen outside of school together like this alone. I'm usually like, optics, get away from him, girl, get away from him, save your career. But like right now, I'm like, get this information. ดีก่อนมึง Learn a little something, something. ขอบคุณนะเว้ยอันนี้ก็เกือบเสร็จแล้วแต่เดี๋ยวมึงอย่าลืมจำด้วยอ่ะเดี๋ยวตอนรายงานอ่ะจะได้ตอบคำถามได้แต่งานแม่งเยอะชิบหายเลยวะกูอยากให้พวกอาจารย์ไปปรึกษาก่อนจะสั่งงานเนี่ย มันเป็นหน้าที่เราอ่ะเราก็ต้องทำอยู่แล้ว ก็เพราะมันเป็นหน้าที่ไงมึงถึงต้องมาทำงานที่บ้านกูวันนี้ ก็วันเนี้ยที่บ้านมึงไปต่างจังหวัดกันหมดมึงก็เลยหลอกกูให้มาอยู่เป็นเพื่อน I said, girl, I was gonna be at home, มึงนี่ฉลาดสมเป็นหัวหน้า but ห้ you อง tricked me. ทำนี่ถูกแล้ว ช่วงนี้ก็ได้เกิดสุริยคราสแล้วคือมึงทำที่โรงเรียนอ่ะเดี๋ยวมันโดนอาถรรพ์ กูไม่ได้ไปประท้วงอ่ะกูจะโดนอาถรรพ์ได้ไง ก็มึงไปอยู่กับไอ้อายไงกูห่วง Oh, not you coming out. I mean, granted, you blurted it out, but not you coming out honestly talking about I'm jealous. กูหมายถึงกูห่วง No, let's explore that other word you said. ฮัลโหลครับแม่อ๋อเหรอครับโอเคครับแม่เป็นไรวะ เปล่าแค่แม่กูมารับไม่ได้อ่ะก็เลยเดี๋ยวให้พ่อเลี้ยงมารับแทน แต่มึงบอกกูว่ามึงอึดอัดเวลาอยู่กับพ่อเลี้ยงไม่ใช่เหรอวะ Yeah. I'll take you home. Why don't you spend the night? Got some food in him and now he's back to normal. ไม่เหลือเขาประธานชมรมสอนนักเรียนเลยนะ And this is why a first date with me should not be any place where I have to eat, because I'm probably not a pretty eater. แค่ส่งกูเป็นมึงหน่อย That's a second, third, fourth kind of date thing. Fall in love with me first, then you can watch me eat. กูก็รอมึงพากูไปหาสมุดบันทึกกูไง สมุดบันทึกอะไรของมึงอีกมึงฟังภาษาคนรู้เรื่องเหรอวะ มึงต้องพากูไปหาทุกที่ที่โรงเรียนที่ล็อกเกอร์แล้วก็หอมึง Nope, not take me to your เป็นอะไรข dorm. องมึงเนี่ย กูจะไปคนทุกซอกทุกมุมจนกว่ากูจะได้สมุดบันทึกกูคืนเห็นปะ มันชิ้นกู ได้เหรอ มองในปากกูดิ Oh, คายออกมาเลยนะ you nasty. ป้าแถมให้นะจ๊ะวัยกำลังโตกินเยอะๆนะ ผมครับ
เถียงกันต่อสิจ้าน่ารักดี She's like, no, go ahead. Please, don't let me stop you. ป้าครับ ผมกับมันเนี่ยเป็นเพื่อนกันครับ คู่เพื่อนนะครับ บ้านขอเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนน่ารักกูเพื่อนตามสบายนะจ๊ะกูเพื่อนไป ป้าครับป้าผมเป็นเพื่อนกันจริงๆครับ He's like, no, for real, I promise, we're just friends. We're just friends. And they're like, okay, baby, whatever you say. The gay panic is setting in. กินลูกชิ้นน้อยแล้วเนี่ยพวกสาวกำมาเฮ้ยมากับแฟนนี่ว่า He said, bitch, bring your ass down here. กูจะทำให้พวกนั้นรู้ว่ามาทำไมอ่ะ He's like, so I don't care, they can know. I don't have a problem with you. It's like, I don't care if people know that I know you. ร้อนๆเลยค่ะแต่ว่า พี่เมียนพี่นงนั่งแยกโต๊ะนะคะเพราะว่าไม่กินร่วมค่ะวันนี้เราไม่ได้ทำพวกนี้ Again, the series loves putting them 3 inches from each other's face. ตัวมึงอุ่นดีนะมึงไม่ควรตื่นนะ Sir, I need you to calm down. ไม่กลัวแล้วเหรอเพียงมาดิกูหลุดจากตรงนี้ไปนะมึงเจอกูแน่ Girl, are you just gonna lay on this beach the entire night until they finish their dinner? ช้าๆได้ไหมคะ ได้แกมา We could try crawling in a different direction. อ้าวทัวร์เสร็จหรือยัง เร็วๆหน่อย ครับพ่อ สวัสดีครับ See, of course they're gonna make you an asshole character because you're kind of cute. แม่รอกินข้าว Ain't that the story of every series? ถ้าเขาจะทำ Man can't be fine as hell if he's not evil or กู hateful. จัดการให้ กูได้ยินนะเว้ย ใครจะจัดการใครเหรอ I feel like we could have had this conversation เดี๋ยว inside. ดิแม่รออยู่ ครับ นี่แฟนเหรอ เปล่าครับ แฟนก็แฟนดิยุคสมัยนี้แล้ว But he's not. แล้วโรงเรียนเป็นไงบ้าง ก็เหมือนเดิมครับ I mean, he don't seem so bad. สวัสดีครับผม He seemed fine to me. วันนี้เสนอข่าวสุริยุป A little abrasive at first, but สำหรับผู้ที่เฝ้ารอชมปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงนะครับที่จะมีให้เห็นทั่วฟ้าเมืองไทยในเดือนหน้านี้ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติได้ออกมาให้คำแนะนำนะครับว่าสำหรับผู้ที่จะออก ไปกลับบ้าน I mean, as far as stepdads go, I've seen worse. ถึงไอ้ถั่วเนี่ยมันจะดูติ่มๆนะเว้ยแต่มันไม่ได้โง่ มันเอาตัวรอดได้อยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงมันหรอก ไม่ห่วงได้ไงวะ มึงต้องมาเห็นหน้าพ่อเลี้ยงมันเหมือนที่กูเห็นก่อน เดี๋ยวนี้เนี่ย มึงดูห่วงไอ้ถั่วมันแปลกๆนะเว้ย แปลกตรงไหน กูไม่ได้แปลกกูปกติ เมื่อก่อนเนี่ย แค่มันเดินเฉียดเนี่ยมึงก็ด่ามันแล้วมึงกลัวคนอื่นเขาว่ามึงเนี่ยเป็นคู่เกย์ในตำนานไม่ใช่วะ มึงเจอเฮียอะไรของมึงเนี่ย ก
มึงไปตัดหนังสั้นไร้สาระอะไรของมึงไปแค่นี้แหละเฮ้ยเขาล้มหยุดเขาล้มไอ้นี่มึงต้องให้เมียมาช่วยด้วยเหรอวะ You see the way he backed up. He's like, okay, I'll let you get an extra shot and go ahead. ไอ้คันกูถามมึงจริงที่มึงโกรธเนี่ยมึงโกรธพวกมันหรือว่าโกรธกูกันแน่วะกูจะโกรธมึงได้ไงวะไอ้ถั่ว How can I be angry when I love you? Girl, where are y'all? อะไรของมึงเนี่ยใส่ก่อนใส่ทำไมใส่ก่อนใส่ทำไมเดี๋ยวมึงจะพังตัวเข้าไปหายามส่วนกูจะอ้อมไปอีกฝั่งโอเคปะ I think I said it in the earlier episodes, but I do love this haircut on Cal. มานี่ไปไหนไอ้ยันมึงมานี่ไอ้ยักษ์พี่ยามครับใครวะพอดีผมลืมงานที่ต้องส่งพรุ่งนี้ไว้ข้างในอะครับผมขอเข้าไปเอาหน่อยได้ไหมได้ครับสารวัตรแต่ช่วยรีบๆหน่อยนะครับถ้าหัวหน้ารอพอรู้เข้าอ่ะผมจะโดนด่าได้ครับได้ผมบอกประตูให้ครับ It's like, girl, I have a trustworthy reputation. We don't gotta go sneaking. ช่วยรีบๆหน่อยนะครับขอบคุณมากครับวางแผนเนี่ยจะไปขโมยเพชรมึงมากูต้องเข้าได้อยู่แล้วป่ะมึงเก่งนำทางกูไปเลยกูบอกมึงแล้วกูไม่ได้เอาไปทำไมมึงอยากขโมยสมุดกูวะกูเคยคิดแต่กูไม่ได้เอาไป So I did want it, but I don't have it. ไว้ใจไม่ได้สักตัวเลยเหรอ Fact. แล้วทำไมสมุดบันทึกมันถึงสำคัญกับมึงขนาดนั้นวะพากูไปล็อกเกอร์หน่อยAnd you need him to take you to the principal's office. That's where you need to go. เปิดล็อกเกอร์มึงดิกลับกันได้แล้วมั้งยังมึงต้องเปิดล็อกเกอร์เพื่อนมึงให้กูดูก่อนกูจะเปิดได้ไงกูไม่มีกุญแจ I don't have the keys to their locker. ก็มึงลืมล็อกกุญแจกูเนี่ยนะลืมมึงลืมโอ้เชี่ย Why the fuck is there a cat in the locker room? ตกใจอะไรของมึงเนี่ย Because there's a cat in the locker ตัว room. มึงก็ออกใหญ่ But why is there a cat in the locker room? That's why I'm jumpy. Since กู when? แค่ตะโกนไล่แมวไม่ให้มันมาทำลายข้าวของเฉยหรอแล้วที่มึงกระโดดก่อนกูเมื่อกี้อะ So we're just gonna ignore the black cat lingering around the locker room? กลัวแมวมาขวนมึง Is this a common occurrence for you? สมแล้ว Do all the schools in Thailand have black cats just roaming around? Like, ยอดจริง กลับกันได้แล้ว ๆเดี๋ยวถ้าหาที่อื่นไม่เจอ
อาจจะอยู่ในตัวมึงก็ได้ อะไรของมึงอีกเนี่ย กางแขนออกดิ Oh. He says spread them. มึงจะทำอะไร กางแขนออกดิ Girl, I've been ducking and diving with you all day. You are already hugging me. You know I don't have it. You just want to touch my body. That's not a notebook. That's my dick. That's my dick. Back up. Oh, sir. Why? You need to stop fucking around, okay? Stop playing around. He's about to spontaneously เจอ combust. บ้างไหมสารวัตรเจอแล้วครับกำลังจะกลับแล้วครับอ๋อโอเคครับ Like, okay, have fun making out. พอใจมึงแล้วนะ ยัง มึงต้องพากูไปดูอีกที่หนึ่งก่อน ล็อกด้วย Lord, y'all doing too much. I told you I don't have it. But now we are alone in my boudoir, which can potentially lead to things. ถ้ามึงไม่อยากให้กูลื้อมึงก็บอกมาดิว่าอยู่ไหน ก็กูบอกไม่มีไง มึงรีบกลับไปได้แล้วป่ะ I mean, you told me you don't have it, but you didn't tell me you don't know where it is. Granted, I know he doesn't know where it is, but if we're going based off the words you're saying. กูไม่กลับ ถ้ากูไม่เจอกูก็ไม่กลับ กูจะนอนนี่แหละ Oh. แล้วถ้ามึงไม่ให้ความร่วมมือนะ กูก็จะแฉเรื่องของมึง ทำไมมึงถึงดื้อขนาด What นั้น if I gave you some kisses? Would keep my story for some kisses? ครับแม่ ว่าจะไปทำงานกลุ่มกันที่บ้านนะครับ เห็นไอ้วัดบอกว่าจะถ่ายคลิปวิดีโออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ Oh, aren't you adorable? แป๊บนึงนะครับแม่ ฮัลโหลครับ มาแล้วครับแม่ น่าจะไปกัน4 คนครับ แต่อักว่าอักน่าจะไปก่อนสักคืนหนึ่งอ่ะ เผื่อว่าจะไปช่วยแม่จัดห้องด้วย น่าจะได้ค้างสักคืน2 คืนแหละครับแม่ ครับ คิดถึงพ่อกับแม่นะ ไว้เจอกันครับ คุยกับพ่อกับแม่ตะมุตะมิจังนะมึงอะที่คุยกับกูไม่เห็นเป็นงี้บ้างเลย Not yet. Give it time. แล้วมึงเป็นพ่อแม่กูอ่ะ He can be your daddy. If you play your cards right. นั่นที่นอนมึง นอนดิ He said, but you have so much room in this bed. This bed looks so empty. You look like you need a friend. Feet for Sean. You look like you need some comfort. Don't I at least get a blanket? Oh, thank God he turns off the lights. Oh, I knew you couldn't be all bad. He said, you know what? I sleep right here. Good night. บอกไปดิกูขนลุก Lord, calm down. ที่มึงไม่ให้กูนอนเตียงเดียวกับมึงเนี่ย เพราะมึงคิดอะไรไม่ดีกับกูใช่ปะ I mean, maybe. ไม่ได้คิด You tell me first. Show me yours, I'll show you mine. มึงก็นอนดิ But leave room for Jesus. Turn off the lights and leave room for Jesus. He said, you're getting too close, which I'm like, okay, I get it. Like, I will share a bed with a friend. I mean, Daddy, don't threaten me with a good time. Like, I'll share a bed with a friend, that's fine, but like, that side is your side. This is my side. Please don't encroach upon this, or you will have to sleep elsewhere.
Thank you for turning off the light. Come on, nighttime cheekbones.นะครับ นะ อย่านะ You better hug him. You better comfort him. You better say, shh, it's okay, baby. My ass will wake you up. Like, you're dreaming. You're having a nightmare. If for no other reason to stop your nightmare. Sir, back up, back up, back up. Okay, Sheik's fine. Okay. Oh, okay. You gotta wake up from your nightmare and say, let me have a beautiful dream. And then the lack of music in this moment where all you hear is just breathing and kissing. Child, y'all better kiss it deep. Oh, child. Okay, it's cuddling. It's very heavy breathing happening. I was like, my goodness, where did that? Y'all, high school. This is supposed to be a sweet little high school series. Calm down, but okay, no. Child, I ain't mad at it. I ain't mad at it at all. You go on ahead. I mean, I've been kind of waiting for it for a little while here. Like, just make some sort of little romantic progress. Because, like, they've had some really cute moments throughout the series. They've had some really cute moments. They've had some moments of, again, the series loves to put them 3 inches from each other's faces at all times. So there's obviously those moments of tension where it's like, and like this episode has kind of been like teasing with that quite a bit. So like, you know, at the beginning in the not the locker room, but the room with the lockers where they were, where we started the episode, we're hiding from the teacher and we're like 2 inches from each other's faces, and it's like we're just staring deep in each other's eyes and glancing up and down, and it's just like the tension where it's like the chemicals in your body are
are working. They're at work. The chemistry is chemistrying. But we're still fighting the feelings. We're fighting the chemistry. Plus, you know, we're in danger of being caught and this, that, the other. So there's other things. So we don't kiss there. But then there are quite a few moments, again, throughout the episode where we are like 2 inches from each other's faces and we're staring, and like they're feeling the heart palpitations. They're feeling the heart flutters. They're feeling the ooh la la sensations. Ak is feeling the gay panic. And then we have it again in the locker room where we're feeling him up. We're feeling Ak up to see if he has a notebook, which was like, girl, you've already hugged him like 30 times tonight. You know he ain't got no notebook on him, but go ahead. Go off, girl, I guess. And like, again, their eyes lock. And it's like, oh, is this going to be the moment? Is this going to be it? Is this the first kiss? Like the first real kiss? Not the little whatever they, you know, I did in the car however many episodes ago. Like, is this the first real kiss? And then the security guard interrupts. It's like, nope, haha, nope, no moment there. It's like, ah. But like that tension's just been building. So then we had this moment where, you know, they already had this flirty chemistry going to bed, getting in the bed and going to bed. And, you know, even before they fell asleep, we saw like Ak start to peek over the barrier pillow that he put in between them. And he saw I starting to glance over and he's like, oh, I'm asleep. And I was just like kind of smirking like, girl, I saw you. I see you, but okay, I will let you have your little sleep. I'll leave you alone, because he likes to tease him. He likes to tease him like that. And he's very playful. But then I started having a nightmare. He started having this nightmare, you know, dreaming about his uncle. And it's traumatic for him. And, you know, he's screaming out. He's like, no, please, no, uncle, no. And Ak has no idea what's going on. He doesn't know what's going on. He doesn't know that man was his uncle. He doesn't know his uncle's dead. He knows nothing. He just knows that there's this boy in his bed screaming. So he's trying to comfort him. He's trying to just shh. Again, like me, I'm the type where it's like, if I hear you having a nightmare, I will wake you up so you stop having the nightmare, and then go on my merry way. Like, there's so many times when my mom has stayed in my house. She'll be in my guest room, and like I might have gone to the kitchen in the middle of the night to get a drink or whatever, and like she might be having a nightmare, hear something, and I'll just walk in. I'll be like, she's like, oh, I'm like, you're having a nightmare. All right, good night. Well, no, I'll more caring. I'll check to see if she needs anything and whatnot, but then, you know, make my way on the bed. Like, it's a very, I don't want you to have to like just sit here and live in this nightmare, especially like if you are screaming out. I'm like, okay, well, so clearly something bad is happening in this dream, so I'd like you to not be in this dream anymore. So I'm the type to wake a bitch up. But Ak was like, oh no, shh, calm. And it was starting to work. And then, you know, he's like, okay, let me kiss him on the cheek. So then he kisses him on the cheek, and just like Sleeping Beauty and Snow White and all those other fairy tales, the kiss woke I from his deep slumber. And I's like, bitch, you call that a kiss? Bring that. Mwah. And then they took a moment, and then they went back in for seconds. And I've talked about like my preferences for kissing in different series that I've watched a number of times. Like, I don't care. So it kind of goes hand in hand with like NC scenes. Like, there are a lot of people who are like, this series, these actors have such great chemistry because this, that, the other. And it's like, really what they mean is they had a hot and spicy sex scene or whatever. And I'm like, I don't really care so much about that. Like, it's great, sure, but like for me, the things that get me excited are intimacy, not sex, intimacy. And there's a difference. So here, it's not that they kissed and I'm like, oh my god, this is everything. It's that sense of intimacy and vulnerability, because like, it's eye contact, it's hand placement, it's soft touches, it's caresses, it's being a breath away from each other and just lingering in that moment. It's not just stick my tongue in. Like, I'm like, I don't care, anyone can do that, whatever. But like,
here, like when they went in for that second kiss, like there was that, it was all of that. It was the hands lingering, going to the back of the neck, and then just pulling him in. And then there was this moment where they were just kind of, they disengaged and they were just kind of like gasping and just kind of lingering 2 inches from each other's faces. And it's just like, oh yes, yes. And the eye contact after that first kiss, when they went in for that second kiss, like I'm just like, yes, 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 come on, y'all better, yes. So yes, it was a lovely, lovely, lovely scene. The whole episode was quite enjoyable. If nothing else, I think I should be convinced that Ak does not have his notebook. I did love the beach scene early in the episode after they escaped school, when I was just trying to talk to him and find out, why are you doing this, and can you please stop? For no other reason than I don't want you to get yourself into trouble. I don't want you to get hurt. Or like, what if some part of this plan went wrong and someone else got hurt? Like, can you live with that? Can you live with those consequences? Like, please. And like, Ak has put so much pressure on himself. He's put so much pressure on himself. He needs to be perfect. He doesn't want to disappoint his parents. He doesn't want to disappoint his teachers. He needs to be the model student, this, that, the other. And I was like, oh God, like so much pressure. So I loved that I was there, like trying to just talk him down. Like, hey, can you just not worry about what other people think? Can you just not give a fuck? Like, baby, so, dude, calm down. And like, he's hugging him. He's like, look, you don't always have to be strong. You can be weak sometimes. You don't gotta be strong with me. And like, I felt like he genuinely meant that. And I'm like, yes, let him know that he has someone in his corner who will allow him to just exist. It was lovely. It was lovely. We also had a little bit of headway with Neo and Lewis's characters. The whole stepdad thing, I don't know how to feel. Like, they've already established that he feels uncomfortable around his stepdad, and when we first met the stepdad, he did have this sort of abrasive, imposing kind of air about him. But that could just be an older person talking to these students and just having that sort of authoritative air about him, like, okay, well, I'm the older person here, you should listen. But there was an air about him. But then when we got in the car, conversation felt like that of an actively participating parent. You know, it felt genuine. He's like, so is that your boyfriend? Like, at first I thought when he's like, so is that your boyfriend? I thought it was going to like transition into him like, oh God, I can't stand that. You know, no stepson of mine is gonna be some sort of Nancy boy. No, you're gonna man up. And like, I thought we're gonna go into like the homophobic stepdad trope thing. But he's like, you can be honest. Like, it's a new age. It's completely normal. Like, I don't care. Like, okay, well, how was school? And like, just the conversation felt just like he was genuinely asking, not like it's okay, well, let me ask you about this. So I was like, I don't know how to feel about stepdaddy right now, other than he is attractive. So yeah, I will need to see more of that before I can make any sort of calls or decisions on that. But yeah, all in all, it was a lovely episode. I thoroughly enjoyed. And if you did enjoy this episode of this reaction, I have good news for you, because my patron who requested this is subscribed at a top tier where they get 2 guaranteed reactions every month, and they have asked for 2 episodes, so I get to dive into episode 7 right now. But I'm going to do that in another video, so I hope you guys enjoyed this reaction. If you did, don't forget to like, comment, subscribe, share, turn on notifications to be notified when all my shenanigans get posted. Anything else you'd like me to react to, be sure to leave it down in the comments. I'll get to it as soon as I possibly can. If you'd like to support the channel in other ways, you're more than welcome to join us over on Patreon. You don't have to, but you're more than welcome to if you want to. And I'll see you guys in my next video. Love ya! Mwah.